Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv muaj ib qho sij hawm yuav los nrog peb sawv daws sib tham ua ib qho kev lom zem los yog ib qho kev laug sij hawm rau saum huab saum cua no, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv yuav hais rau peb tsob Hmoob uas nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no, tsis hais lub teb chaws twg los peb tsob Hmoob ces kuj raug luag lwm haiv neeg thuam cem thiab ntxub ntxaug tsis paub tag li ua ntu zus mus. Tam sim no peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no kuv pom muaj ib co kwv tij Hmoob uas yog nyob hauv ib pawg ntseeg, lawv mus qhia txog tej teeb meem uas thaum lub teb lub chaw no ua tsov ua rog ntawd. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej twb pom ua ntu zus los rau ntawm uas tam sim no cov kwv tij Hmoob es lawv muab ntes coj mus kaw es lawv ua txeeb teb txeeb chaw ntawm teb chaws Nyab Laj no lawv twb muab ntes coj mus kaw rau thaum lub peb hlis ko, lawv thiaj li muab coj los xwm, muaj ib txhia ces mus tag ib sim neej, muaj ib txhia ces kuj mus ib 20 xyoo. Qhov no yog ib qho kev nyuaj siab tshaj plaws. Kuv xav hais tias nej tseg txoj kev uas yuav qhia mus ua tsov ua rog ne, qhia mus txeeb teb txeeb chaw, qhia mus tua luag lwm haiv neeg, qhov no tseg tsum na. Hauv phau Vajluskub lawv qhia tsis muaj npaum li nej coj mus qhia muaj npaum li ntawd. Kuv xav hais tias qhov no yog ib qho teeb meem uas tsim txom rau peb haiv neeg. Nej kuj yog ib tug neeg Hmoob, ib lub npe Hmoob thiab na, mus qhia ib co lus cuav coj rau uas cov neeg tsis txawj tsis ntse, cov neeg uas nyob toj siab ne, cia li yuav nej lub tswv yim ne coj mus ua neej ces qhov no yog ib qho teeb meem uas rhuav tshem rau ntawm peb lub npe Hmoob thiab tsis zoo rau peb pawg ntseeg. Kuv kuj yog ib tug ntseeg thiab, tiam sis mas kuv hais rau nej sawv daws hais tias kuv tsis nyiam mus koom tes nrog luag lwm tus tawm tsam thiab mus ua tsov ua rog los yog mus hais tej lus uas tsis zoo rau luag lwm haiv neeg sab nraud. Tus xib fwb no nws hais txog hais tias muaj ob nqe lus na, tus xib fwb no muaj ob nqe lus hais tias Vajtswv hais tias yog leej twg mus tua tib neeg ces tus tib neeg ntawd nws yuav raug txim thiab txais txoj kev tsis zoo. Tab sis nws hais ib qho ntxiv hais tias Vajtswv hais tias yog leej twg muaj peev xwm mus tua tib neeg tuag coob npaum li cas, tus ntawd yuav txais kev zoo siab, yuav txais kev vam meej ntau npaum li ntawd. Qhov no kuv xav tias yog nej cov uas nej mus nyob ua ke koom ua ib pawg ntawd es nej mus mloog cov lus no ces qhov no yog uas ib qho lus coj los qhia txoj kev uas nej yuav mus nkag tau nkuaj na. Ces yog nws qhia txog qeb lus no rau nej no ces yog tias nej ho noog rau nws seb yog tias ua li nws yog tus qhia nws puas kav mus ua ntawd. Qhov no nws yeej tsis mus ua ib zaug na. Nws tsuas qhia kom nej mus ua nej ntsib teeb meem xwb. Nws tsis muaj zaus twg yuav cev tes mus nrog luag lwm haiv neeg ua ib zaug ntawd na. Thov kom peb cov Hmoob sawv daws kuj nkag siab thiab paub txog tej teeb meem uas yuav tsim txom rau ntawm yus haiv neeg, yus tsob Hmoob los yog uas lwm haiv neeg yuav cem yus tsob Hmoob, los yog yus mus ua yuav raug teeb meem tsim txom nyob nkuaj mus thaiv ib sim neej. Tseg tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag rau tom qab, qhov no yog ib qho uas lub neej poob qab. Lawv tau nyiaj tau txiaj ces lawv lam los dag nej, ntxias nej, ntxias peb Hmoob kom nkag nkuaj xwb. Thaum nej nkag hauv nkuaj lawm thaum ntawd tsis muaj ib tug vaj tswv nyob twg coj los tso tau ne. Qhov peb mus ntseeg Vajtswv ntawm no yog ib qho zoo tshaj plaws, peb mus ntseeg ntawm peb sab ntsuj plig xwb. Sab cev nqaij daim tawv, nco ntsoov hais tias muaj nom muaj tswv kav. Yog leej twg tsis ntseeg nom ntseeg tswv hais lawv yeej coj mus khi ntag na. Ces kuv tsuas ntsib sawv daws li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab vam thiab cia siab hais tias peb tsob Hmoob yuav tsis muaj tej yam teeb meem uas raug tsim txom li ntawd ntxiv lawm. Thov sawv daws nyob zoo na.